Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Katu'taniyu katan, manga kakasi. Good morning to each and everyone. So, welcome dito sa One on One with DJ Alex. Ha in awn ini laung ta mara natu' magsuysuy ha biyayaun. Na bang ta tumtumun in siya ini. Na siya ini in laung ta nakapag-uwi ng bronze medal mula sa Cambodia. At siyempre, ngiting tagumpay talaga at hambuuk ini laung ta ha kabantugan na hula' natu' kasi awn hambuuk kababayan ta in nangdaug. Bisan ta iyanun nangdaug na ba, winner na kasi may bronze medal na eh, di ba? So, andito sa atin ngayon si Denmark Abdurazad. 21 in pangumulan, in siya ini dayn ha Alat 7 Up Drive. Amu ini siya in laung ta nag-uwi bronze medal ha sports pagtawagun Pencak Silat, amu in Indonesian, Malaysian, Singaporean martial arts. Ha biyayaun patukbalun ta sin sasalaman niya hi Utu'. To, kuwan in mic kayan, ayaw busung. Okay. Assalamualaikum, everyone, guys. Ha manga nagdurungug. Aku hi Denmark Abdurazad, amu na in nandaug sin 32nd SEA Games ha Cambodia yan. Nakauwi kita bronze medal para ha Philippines iban ha Lupa' Sug. Oo. So, in feeling na for the first time in Lupa' Sug, may nag-uwi ng bronze medal, unu in feeling mu? Bale, kasi in ama' ku, biya' ini ra isab siya tagna'. Biya' ini ra isab tagna' hi ama'. Bale, way lang, bukun lang sila na-acknowledge duun biya' maraw. Bale, mana-mana lang ba yan? Bale, nag-uwi da isab siya bronze medal. So, bale, bukun aku in biya' first tuud. Aku lang in biya' na-acknowledge tuud biya' awn pasal sin amu na in generation ini biya' mataud na kakuanan biya' manga social media. Hangkan na aku in na-acknowledge biya' awn. Sa' in feeling ku, siyempre, masarap ha pakiramdam in feeling ku yaun. Pasal sin biya' nakauwi aku karangalan ba para ha kuwan ta Lupa' Sug iban ha Philippines. Kasi yadtu tuud in pinaka main kuwan ku. Na amu in biya' makarila ku karangalan dayn di. Okay, so bilang hambuuk ha manga sports yan na sambatan mu, makug kaw kasi nakapag-uwi kaw bronze medal, iban na, kumbaga ampa ini biya' na-acknowledge tuud da ha generation ta biyayaun. So, yung feeling na nasungkit mo yung ganong klaseng award, ano yung masasabi mo? Kasi, syempre, lahat naman kayo, katan kamu, nag-expect, in kaibanan niya to, nag-expect din sa makakawa' sin award yan, pero kaymu talaga tuud kiyatukbal. Kuwan talaga, biya' super thankful aku pa Tuhan. Pasal sin biya' last year kasi, wayruun talaga aku, way aku nakapag-SEA Games sa Vietnam yadtu. Pag'ubus biya' nanayam kami ha World, way ra aku nandaug, diyaug aku magtuy. First fight ku naman. Pag'ubus biya' awn, biya' first SEA Games ku man ini, na pag'ubus na alhamdulillah nakakuha magtuy sin medal. Oo. Na So, kumbaga, bukun da in diin sukud mu, so way di' ta dugaing hula', ah. Oo. Last year da kasi in SEA Games 2022 aku na Vietnam yadtu. Na way aku nakakadtu. In biya' awn 2023, amu in nakakad aku. Unu in feeling, amu na makaagad kaw, hambuuk kaw hipangatu sin Philippines, diya kamu magtuy madtu pa dugaing hula'. Siyempre, di ha Lupa' Sug, di' san kita magkuwan, kasi parang napag-iiwanan kasi tayo. Pero ngayon, yan kaw, hambuuk kaw ha manga sporties na timindug tuud para ha bangsa natu' Lupa' Sug. Na, nakaka-proud. Nakaka-proud na mag-represent kaw sin Lupa' Sug, sin Philippines. Nakaka-proud na in ikaw in piyara madtu. Mataud tau ha Philippines. Mataud bihan. Hangka, manga labi milyon bihan kita niyu sa' aku in napara madtu na. Yadtu, nakaka-proud tuud siya bihan. Oh, hambuuk Tausug, di ba? So, proud na proud ang person na. Na pag'ubus, pila kamu yadtu nag-atu didtu ha Cambodia, ha sports ini amun pagtawagun mu ini? Bali, ha category ku is six kami in taud, pero in SEA Games yadtu, 11 countries in nakahagad. Oh, so ha categories mu, unu-unu naman manga hula' in biya' manga nag-atu? Bali, in ha hansipak bracket biya' yan, kuwan, Thailand iban Malaysia. Pag'ubus in aku isab, kuwan, Laos in atu ku, Philippines iban Laos. So, unu yan? Thailand? Malaysia. Thailand, Malaysia. So, amu yadtu in manga nagkaatu mu? Bukun. Unu? Bali, nag-atu sila didtu ha hansipak bracket. Nag-atu. In kami sa Laos. Kadtu kaing. Pag'ubus yadtu, magpiyadtu na siya. Biya' magdag na biya' yan. Biya' daw ku na ini, dumag na biya' yan, dimaug. Biya' yadtu, by bracket din. Sige. So, in naatu mu yadtu, manga makapila rounds kamu? Three rounds. Three rounds. In one country. Pag'ubus 2 minutes. Oo, 2 minutes. So, bali bang duunun, pila yadtu rounds? Manga makapila yadtu round? Maka three lang ha. Maka three lang talaga. Per game. Three lang talaga. Okay. So, hambuuk ha manga kabantugan na, kabalik-balikan ta. Amun na for the very first time, kasi mataud yan, manga athletes, in kabayaan, hikapara sila pa dugaing hula', pero ikaw, napara kaw magtuy madtu pa Cambodia. Na, so after yan, unu-unu naman in manga kabisihan mu bihaun? Siyempre, isang karangalan yan sa Pilipinas, malamang ngayon busy-busy na ang person. Bali, sa bihaun, wayruun pa tuud kabisihan. Bali, bukun da aku bihaun lang nanayam ha dugaing hula'. Kasi member na talaga aku sin kuwan, national team sin pencak silat. Bali, in 2019 yadtu, iban manga past year pa biya' yan, nakakuwan na aku ba? Napara na aku pa dugaing hula' sa' way lang na-acknowledge biya' yan, dayn di manga junior world biya' yan, manga didtu ha Thailand, nakadtu na aku biya' yan, Malaysia biya' yan. Indonesia, nag-medal da isab aku ha ASEAN School Games biya' yan, bronze da isab. I mean, last 2019 World Beach Game, nag-silver da isab aku didtu. Sa' way lang na-acknowledge biya' yan. So, yung award mo, andyan ba? Yeah. Yung bronze? Oo. O, patingin daw. Ayan. O, parang first time ko ding makakahawak ng ano, ng bronze medal. At honestly, first time ko rin talagang makakakita neto, ah. Yun, wow. Uy, ang bigat pala neto, no? Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Sa mga nanonood, actually, i-upload ko rin video ini. Oh, ayan. Sige, isuot mo kasi meron naman tayong camera 2. Makikita ka nila dyan sa camera 2. Oh, at least biya' manga siyusuot mu, proud kaw kasi diyarara mu pakain-pakain yan. So, kaunu pala kamu nakauwi? I mean, kuwan, 13, di na kami ha Philippines. Ha, 13. So, malugay-lugay na kamu dayn di. Hati ku busy na kaw sin Bali, 13, didtu pa aku ha Manila. Ha Manila. Oo, kasi nagkuwan muna aku, nag-asikaso aku for mag-exam kasi aku ha Air Force. Oh, so, punta tayo sa life story mo. Bukod dyan sa pagiging athlete mo, ano ba yung pangarap mo sa buhay at gusto mong maging? Na amu na in kuwan, sumud kita military kuwan, mag-serve da isab ha country. Biya' da sin nagsiserve aku bihaun ha country na nagre-represent aku yaun sin sport, ha sport isab. Sa' amu na in kabayaan ku, makasud aku ha Air Force, insya Allah. Ha Air Force. Yun. Oh, ang taas ng pangarap ni, ano, ha, ni Utu' Denmark. Tama ba, Denmark? O, yun. Check lang natin, ha. Baka mamaya magkamali tayo. O, respetadong tao 'to, eh, no? O, ikaw, para sa mga kabataan na nagbabalak din na maging kagaya mo, ano ba yung gusto mo? Ano ba yung maipapayo mo sa kanila? O, kumbaga, motivation message na rin para ha mga youth, amun mabaya' na sumunod ha yapak mu. In muna-muna, kuwan, discipline, discipline ha self. Subay kita maingat magdisiplina. Pasal, biya' napansin ku yan, mataud bukun disiplinado ba, kuwan na bangsa ta ini. Na, pag-ubus in muna, ikaruwa niya, discipline iban willingness. I mean, willingness niya, kabayaan niya tuud. Bang siya mabaya' da, na duhulan da sa sin Tuhan, I mean, kuwan. Sin ingat biya' yan, bang willing tuud siya biya' yan. Na amu ra yan, tin biya' makuwan ku. Oh, yun yung payo mo. Willingness iban discipline. Yun. So, meron ka pa bang gustong sasabihin? O, yung mga ano mo, awn ba kaw mga panaiwan, mga athletes, da isab mga dayn di nakaagad madtu, or ikaw lang talaga di ha Lupa' Sug? Aku ra. Ikaw lang talaga. Sino yung kasama mo ngayon? In iban ku bihaun, ama' ku iban amahun ku. Oh, andito naman pala yung father. Oh, sige, parang gusto kong makatalk etong si father. Pakari katu', ayaw busung. We are the dreamers, we make it happen, 'cause we believe it. Look who we are. We are the So, ha bihaun, yari katu' isab in father, hi Utu' Denmark Abdurasad, amu in nag-uwi' bronze medal dayn ha Cambodia. Hello, sir. Good morning. Amu na sa yadtu nasabbut da isab hi Utu', in laung ta karangalan mu ra isab sin dunhan pagka wala ra na-acknowledge. So, mag-congrats na aku kaymu. Oh, kumbaga, may pinagmanahan naman pala etong si Utu'. Magpakilala ka muna. Good morning. Assalamualaikum, ha katan manga nagdurungug ha bihaun na time ini. Aku hi Adsar Abdurasad, 43 years old. Aku in ama' hi Denmark Abdurasad. Dayn ha Seven Up Drive kami. Bakas da isab aku, laung ta national team, amun pagiyanun pencak silat yan, amun martial arts. Yan, bakas da isab aku since 1997 hanggang 2011, bang way aku nalupa. Medyo malugay kasi aku naging national team. So, asibi pa siya, naging national team na aku. So, biya' diin, sir, in pagpinturu' mu ha hambuuk anak? Siyempre, awn yan kaibanan anak, di' man yan laung ta ma-force ta ha amun singuran in sports, kiyabiyaksahan ta. Ini ikaw, biya' diin in pag-motivate mu kay Utu'? Aku, sir, motivate ku kasi amun na-explain ku ha marayaw. Amun di' mu dahun magkaling anak mu. So, siya kasi basketball in palibhasa, basketball in hilig. Oh, kasi malanjang, oh. Oo. So, iyan ku siya laung ku, wayruun problema, anak, mag-basketball kaw. Sa' kita' laung ku, pag-ubus mag-basketball, magsuntuk da san. Oh, so, kailangan laung ku, awn self-defense mu. Hati niya, misan ikaw di' mangalu, bang kaw kalu nag-basketball, na awn self-defense mu, biya' makaingat kaw. So, biya' didtu na siya naengganyo, nakapanayam na siya, biya' manga nag-practice-practice na ba siya. So, piyapanayam ku siya, amun nag-start siya Batang Pinoy, manga kabataan pa biya' yan. So, naging okay isab in output niya, nag-gold siya, nag-medal siya, hanggang sa dumating sa siya in nag-champion na category niya, sambil ma-discovered na siya, nakapanayam na sa dugaing hula', a junior team sin Pilipinas. And then, didtu na nag-start siya. Hati niya na-enjoy na niya in amun laung ta pagpanayam sin pencak silat kasi nag-medal siya, and then mataud na nabagay niya manga dugaing-dugaing lugar, dugaing-dugaing hula', international and local. So, manga pila in umul niya ini nag-start siya nagbiya' ini? Ano yan, nak? Grade? Oh, 15. Same kami. Oh, biya'. Oo. So, talagang may pinagmanahan na. Oo. Amu ini biya' manga daran ku bibichara dayn kaina. Kumbaga, sa'yo talaga niya namana yung sport na 'to. At the same time, kumbaga, in kabayaan niya mag-basketball, sa' na, luhus mu, how to pronounce? Pencak silat. Pencak? Oh, in bahasa, pencak silat. Pero katu', Philippine, pencak silat na kasi ang bahasa. Ang kuwan kasi bahasa, dugaing in pronounce nila, penjak. Pero katu', pencak silat. Oo, so yun. So correct naman pala yung ano, yung pagbigkas ko eh. Baka mabash. Oo, di, sir, okay ra. Okay, so message mo para sa anak mo na may dalang tagumpay, may dalang karangalan dito sa bansa natin, sa Pilipinas? Message ku lang para kaniya, more ano pa, kumbaga, practice, preparation, kasi ang pangarap ko talaga sa kanya, ano, yung hindi lang bronze. Actually, nag-silver na siya sa world. Meron na siyang silver. Pero sa gusto ko kasi yung like SEA Games, world champion, yan lang ko yung pinaghandaan mo. Hopefully, next time mag-gold na siya. So, more practice and focus sa training. Yan to. Oh, eto yung silver. Opo. Oh, eto yung silver, guys. Ayan. So, ika-upload ta ra ini, ha. Baka mainu-inu kamu. Oh, yun. Oh, yun yung message mo sa kanya. Next move niya, ano yung mga possible? Siyempre, bilang hambuuk biya' ini, biya' malaggu' tuud in biya' mga karangalan na uwi niya sa bansa natin, mataud ini mga nag-invite. Oh, pakain, unu naman in mga kabisihan niya ini bihaun? Puas dayng ha mga radio guesting. Hopefully, sir, bang dumatung in mga nakura' di ha Lupa' Sug, mabaya' sana kami mag-courtesy call madtu para naman ma-acknowledge din kami kahit papaano, para kasi, para makilala din ang Bata' Sug na laung ta awn nagko-compete international, bukun lang local. So, biya' hadtu aku, proud aku Tausug aku na awn dayn katu' na laung ta nag-international. Hindi lang kita kakilahan na local. So, hopefully, bang dayn di ini mga boss ta, mabigyan kami time para makabisita madtu kanila. Oo. Amu na sa atu na nasabbut mu yan. May mga, ano ba, may mga malalaking tao ba dito sa lugar natin yung sumuporta sa kanya? Sir, wala. Wala pa. Oh, wala pa. Oo, kaya merong magaganap na courtesy, ano. Oo. So, susubukan namin makipag-meet para man lang makilala kami at maano yung pencak silat. At hindi lang para sa anak ko. Para sa kabataan nangangarap maglaro ng international at kagaya niya. Para lang na, kumbaga, sana masuportahan, hindi lang, kumbaga, anak ko. So, napaka-good motivator mu, ha, anak mu. So, may balak ka ba na puas dayn kaniya ini, pagka siya ini, mabaya' siya mag, kuwan, di ba, mag-Air Force daw, ayon sa kaniya. Awn baha' biya' balak mu magtindug dayn di hambuuk, kuwan, amun biya' sapantun na bang awn manga makasupport, at least laung ta makahindu' kaw biya' sin manga sports biya' ini, pagka awn da isab biya' kuwan mu, title mu, di ba? Oo. Sir, ako para sa akin, willing ako niyan. Basta bigyan ako ng suporta, bigyan ng lugar, mga equipment. Kasi mahirap, sir, yung mag-practice ka, wala kang material, equipment gagamitin. Yung practice ka ng practice na wala kang ano, and then pagdating sa may laro, dapat suportahan nila. Kasi doon ma-expose ang mga bata, makikita ng mga nasa, kumbaga, national team, itong bata na 'to, pwede natin palaruin sa international. So, subukan nilang tulungan niya ako, tulungan ako ng local government natin dito. At 100% meron, mas marami pa tayong mapoproduce na pang-international na player. Inshallah. So, any final message, sir? Gana-gana awn biya' manga mabaya' mu hi-message. Oh, sige lang, final words. Para kaniya, basta ano lang, sipagan lang lagi. Mag-focus lang lagi. Minsan kasi dumarating sa atin yung katamaran. Pero natural yan kasi ganun din ako nung naglalaro pa ako. Darating yun. Pero i-challenge natin sarili natin. Kasi individual yan eh. Para pag patulog-tulog ba ako, eh, ano bang makukuha ko, di ba? Kumbaga, ang pangarap, hindi lang sa salita. Sinasamahan ng sipag at gawa. Oh, yun. Yun ang totoo. Sinasamahan ng sipag at gawa. Oh, ikaw, ta, unu in message mu para kay ama' mu? Okay. In message ku kaniya, siyempre, magsukul tuud ha katan. Yadtu ra. Magsukul tuud ha katan ba? Okay. So, magsukul da isab ha waktu niyu. Sin miyari kamu pa radio station ta. Actually,